Кэбээйигэ үһүс сылын тэрилтэлэр икки ардыларыгар спорт араас көрүҥнэригэр спартакиада саҕаланна. Спартакиада алта түһүмэхтээх, уопсай түмүгү таһаарыы, кыайыылаахтары наҕараадалааһын аны сайын ыһыахха буолуо. Туяра Кукурева салгыр. Быйыл Дьулуур культурнай-спортивнай комплекс тэрийиитинэн тэрилтэлэр икки ардыларыгар спартакиада арыый да уратылаахтык саҕаланна. Тэрийээччилэр тэрилтэлэр холбоһуктаах хамаандаларын састааптарыгар уларытыылары киллэрдилэр. Спартакиада түһүмэхтэрин ахсаанын элбэтэн биэрдилэр. Бастакы түһүмэх үгэс курдук тэрилтэлэр холбоһуктаах хамаандаларын параадынан саҕаланна. Быйыл аан бастаан Кэбээйи нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтата кыайыылаахтарга харчынан ботуччу бириистэри туруорда. Олохтоох дьаһалтабыт биһигини өйөөн, поддержкалаан бу улахан бириис туруорда призовой фонд, потому что бу үһүс сырыыбытын ыытабыт, инники иккибитигэр бэйэбит призовой фонд туруора сылдьыбыппыт. Бу ыччат уонна спорт киинин аатыттан кубоктар, грамоталар, мэдээллэр буолар эбит буоллахтарына быйыл дьону көҕүлүү көҕүлээһиҥҥэ диэммит бу призовой фонд улаханы көрдөөтүбүт, онуттан өйөөннөр биэрдилэр биһиэхэ. Бастакы түһүмэххэ холбоһуктаах хамаандалар үгэс буолбут остуол оонньууларыгар күрэхтэстилэр. Спартакиада кыттыылаахтара саастарынан арахсан остуол тенниһигэр, бильярдка, саахыматка, шашкаҕа куоталастылар. Сүрүн болҕомто маассабаска биир кэлим форманы кэтиигэ ууруллар. Тэрилтэлэртэн биирдии кыттааччы спорт икки көрүҥэр эрэ кыттара көҥүллэнэр. Онон сибээстээн быйылгы спартакиадаҕа хаһааҥҥытааҕар да элбэх киһи кыттара күүтүллэр. Силовой тугу тохтотоммут саҥа туохтары киллэрдибит. Холобур, эдэр ыччаттар сүүрэн-көтөн эрчилинниннэр, сүүрэн-көтөн кытынныннар диэммит волейбол оонньуутун киллэрдибит былыргы спартакиадаҕа, тэрилтэлэргэ уонна футбол, мини-футбол тугун көрүҥүн киллэрдибит. Бастакы түһүмэх түмүгүнэн түөрт көрүҥ остуол оонньууларыгар Кэбээйи орто агроэкологическай оскуолатын уонна экология уонна дьоҕур киинин холбоһуктаах хамаандата бастаата. Кэлэр түһүмэхтэргэ атын да хамаандалар үрдүк көрдөрүүнү ситиһиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.